Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita bas paksa enda i bas kita ngelakuken perpulungen jabu-jabunta. Si jadi temanta, "Mesikel aku jumpa ras kam." Kekelengen ni Dibata erpalasken Roma 1 ayat 8 seh 12 enda. Kota Roma merupakan tujuan akhir Rasul Paulus dalam menyebarkan kabar baik tentang Yesus. Saja ngenca i bas kota Roma, situhuna enggo i je lit berita kerna Kristus, artina enggo lit i je kalak Kristen. E maka i bas ayat 8, i jenda ikataken Rasul Paulus i bas suratna, e maka nina i jenda, "Kukataken bujur man Dibata arah Yesus Kristus erkiteken kam kerina, sebab enggo mbar berita i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu." Artina sope pe seh ia i Roma, i Roma e enggo lit kalak Kristen. Janah kekelengen ni Dibata, rencana Rasul Paulus memang guna banci seh bas Roma, guna banci reh ku Roma. E maka iaturkenna setelah ia kari dung i bas Korintus, sebab bas tupung paksa e Korintus sedang dalam masalah. Dung kari ia i bas Korintus nari, lawes ia ku Jerusalem, naruhken kerina sumbangen-sumbangen perpulungen guna perpulungen Jerusalem. Jenari kari e maka ia ku Roma. Bage me rencana si nibahan Rasul Paulus, amin gia memang la tersehisa erkiteken situasi di dalam kehidupannya. Kekelengen ni Dibata, saja ngenca kekelengen Rasul Paulus tuhu-tuhu seh kal atina inginna sampai di Roma. E maka adi sinen i bas ayat 10 ras 11 nina bagenda, "Kupindoken man Dibata gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam, sebab mericuh kal aku jumpa ras kam." Begitu rindu, mericuh kal aku jumpa ras kam. Artina, jumpa min ateku, tedeh kal ateku ras kam. Kekelengen ni Dibata, apakah hanya karena di Roma itu ada orang Kristen si erbahanca bage kal ate Paulus tedehna? Kekelengen ni Dibata, kepeken labo hanya e. Erkiteken tupung paksa si e, piga-piga kalak Jahudi si enggo memang jadi kalak Kristen i bas Roma, tupung paksa si e mensalah tafsirkan akan ajaran-ajaran tentang Kristus. E maka rencana Paulus ku jah segelah banci meluruskan akan ajaran-ajaran mengenai Kristus yang sudah disalah tafsirkan oleh beberapa orang Yahudi. Jadi e me rencanana jumpa ras perpulungen e, rikut banci ka meluruskan akan salah tafsir si enggo ipeseh oleh beberapa orang Jahudi bas perpulungen Roma. Kekelengen ni Dibata, sope kita nerusken kerna kai si ilakuken Rasul Paulus enda. Mari kita melihat siapa sih Rasul Paulus, sehingga dia begitu sangat memahami akan kebudayaan Yahudi si erbahanca ngasup ia guna meluruskan ajaran-ajaran si berkaitan dengan kejahudian. I bas diri Rasul Paulus ada tiga kebudayaan. Dia adalah orang Yahudi totok. Artina ia kalak Yahudi asli kal. Janah si peduaken bahwa ia e nggeluh ipebesar di dalam kebudayaan Yunani. E maka kesusastraan Yunani yang agung dan mulia dia sangat pahami. Di samping si ketelu, bahwa di dalam diri Rasul Paulus, mulai sejak lahir, dia itu memang punya hak istimewa sebagai orang Roma. La terjeng e, Rasul Paulus mempunyai kecerdasan yang luar biasa. Janah ia radu ras sieteh bahwa ia idilo Dibata, dipanggil Dibata menjadi rasulnya, Allah sendiri, Yesus sendiri yang memanggil dia. Ertina enggo kelop kal bas diri Rasul Paulus. E maka alu bage, maka Rasul Paulus ngasup ia guna banci nerangken kerna gua kin Kristen e. Si nikatakenna bahwa agama Kristen tidak menentang dan merusak agama Yahudi, bahkan merupakan hasil perkembangan dari Perjanjian Lama. Ertina enggo ipahamina kal kerna Yahudi, Yunani, rikut uga Kristus si ndilo ia. E maka i bas dirina ngasup ia guna njelaskensa, nerangkensa kerna pengajaren-pengajaren Kristus si kin isalah tafsirkan beberapa orang Yahudi ndai. Kekelengen ni Dibata, tedeh kal ate Paulus man perpulungen Roma, amin pe la ia pernah jumpa. Sebab tujuannya adalah supaya orang Roma tetap kuat di dalam Kristus. Ayat 12 ngatakensa, "Maksudku gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu." Artinya biar kita sama-sama kuat, sama-sama teguh di dalam Kristus. Uga akapndu adi ibaba ku bas kegeluhenta tupung paksa genduari enda? Rasa rindu kita guna banci jumpa ras teman-temanta sada kiniteken. Banci jadi enggo lebih 3 bulan kita la jumpa. Banci jadi ntah enggo tedeh kal ateta teman-temanta sada kiniteken. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, kune misalnya. Setelah nanti beberapa bulan berikutnya, new normal life. New normal life, ya. Ertina enggo banci kita pulung, enggo banci kita jumpa i bas kebaktian-kebaktian amin pe la menterem. Janah mungkin sada saat enggo ka kita banci pulung PJJ, pulung PA kategorial, pulung bas kebaktian. Apakah akan ada lagi rasa mesikel jumpa? Atau banci jadi lanai ka bo kita tete jumpa pe, lanai mesikel jumpa ras teman-teman. Enggo ka siakap riah lanai jumpa asang jumpa. Kekelengen ni Dibata, ada beberapa hal yang membuat kita menjadi tidak lagi rindu akan teman-teman kita sada kiniteken. Si pemenana adalah ketika kita memendam perasaan negatif terhadap saudara-saudara persekutuan kita, sada perpulungenta, sada sektorta. Erkiteken kita memendam akan perasaan-perasaan negatif ndai, erbahanca lanai kita tedeh ia, lanai kita jumpa pe. Janah hal si deban banci jadi erkiteken la siakap kalak ikutken pikirenta, la siakap kalak ikutken pendapatta. Ia lo ikutkenna pendapatku. Jadi kekelengen ni Dibata artinya bahwa ada beberapa hal yang memang harus kita hindari, segelah memang tetap lit ateta tedeh nandangi teman-temanta sada perpulungen. Janah ada beberapa hal yang memang harus dan terus kita lakukan di dalam kehidupan kita, di dalam persekutuan kita. Bagi teks kita, Roma 1 ayat 8 seh 12, si ilakoken Rasul Paulus. Si ilakoken Rasul Paulus ndai e mekap ngataken bujur nandangi perpulungen si enggo lit i bas Roma, si enggo lit idahna perkembangenna. Dia melihat hal yang positif. Jadi kekelengen ni Dibata, adi sidah usur kiniulin perpulungen e, Sida usur hal-hal positif i bas sektorta. Itu akan membangkitkan rasa rindu kita untuk bisa bersekutu, berkumpul dengan teman-temanta sada kiniteken. E maka kembangken e, kembangken akan hal-hal yang baik yang sudah kita lihat di dalam persekutuan-persekutuan kita. Segelah alu e, mesikel kita tetap jumpa ras teman-temanta. Si peduaken, si banci siidah silakoken Rasul Paulus adalah, "Rusur kal aku, rusur kam kuinget i bas pertotonku." Semakin sering kita mengingat orang lain, semakin sering kita menyebut orang lain di dalam doa kita, itu akan mengeratkan hubungan kita dengan mereka. E maka alu bage mbabai kita, ise pe kita, marilah totoken temanta e sadalah gia sada wari. Artina totoken geluhna, totoken pendahinna, totoken anak-anakna, totoken kesehatenna, totoken kerna keadaannya supaya baik. Itu akan memampukan kita untuk bisa terus bersekutu, tedeh ateta, iya. Janah si peteluken si banci siidah asa Rasul Paulus enda adalah nina, "Ras min kita, je min aku, hadir min aku ras kam, segelah banci kam kupegegehi." Dia melihat bahwa perpulungen Roma dengan kehadirannya, perpulungen e kari tersampati, terpegegehi, dingen aku ka pe banci ipegegehi. Artinya kekelengen ni Dibata, adi akapndu kita ka pe tengah-tengah geluhta, ngatakensa, "Adi reh kari aku, megegeh nge kari temanku ah. Adi ku-WA ia, ntah banci nge megegeh kari ia. Adi ku-video call ia, ntah banci nge kari lanai ia bage kal dukacitana." Adi bage akapndu turah bas dirinta, ma tentu tedeh ateta lalap temanta. Jadi kekelengen ni Dibata, mari sibahan i tengah-tengah kegeluhenta enda hal-hal yang bisa terus menumbuhkan akan rasa mesikel, rasa rindu, guna banci jumpa ras teman-temanta sada perpulungen, dingen hal-hal yang membuat kita menjadi tidak rindu, la mesikel, mari e sihindari kerina. Sebab lit nina pepatah kuno ngatakensa, "Memberi sudah merupakan imbalannya sendiri." Maksudna bagenda, ketika kita memberi, kita juga akan menerimanya. Artina, semakin kita memberi dengan bebas, dengan sukacita, artina semakin sitotoken kalak, semakin siinget akan kebaikan-kebaikan orang lain, semakin kita memberi waktu untuk meneguhkan orang lain, sebenarnya di waktu itu kita sudah mendapatkan imbalannya. Imbalan yang kita dapatkan adalah kita akan mengalami perasaan yang lebih damai daripada yang pernah kita bayangkan. Waktu silakoken enda enggo mis dat imbalenna. Jadi kekelengen ni Dibata, la kepeken rugi. E maka nina temanta enda, "Mesikel kal aku jumpa ras kam." Jadi kekelengen ni Dibata, bukan situasi covid ini yang membuat kita tidak lagi mesikel jumpa. Atau ketika banci kita pagi jumpa kerinana pe, erbahanca kita la mesikel jumpa ras teman-temanta. Tetapi tetap kita mesikel jumpa ras teman-temanta. Sebab teman-temanta adalah bagian dari kita. Mereka kuat, kita kuat, dan mereka juga bisa menguatkan kita i bas geluhta. Bujur.